Ano lang to, pati picture sa diaper, hindi mo pinalampas ha. Baby, hindi na. Picture lang naman yan. Tama lang. Gigilan mo. Talaga Uy. Talaga. Baby. Ay. Talaga. Dapat talog. Malaki man yan, dapat babae. Ito talaga. Bari, baby pa naman daw yan ha, baby na. Baby ka daw yan. Baby pa naman, diba baby? Dapat kinikiss mo babae, di kanya. Laki ka, diba baby? Laki yan, big boy, big boy, big boy. Baby. Baby. Big boy, big boy. Tumayo pa. Talaga baby. Hindi pa talaga siya tapos. Baby, gay. Paggigilan mo. Sige. Baby. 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 Tingin. Dapat babae, hindi lalaki ha. Opo daw. Sige na. Sige na. Tama na yan. Talaga titigil talaga. Babae daw sunod. Baby pa naman daw siya. Baby, tingin. Ay. Bait ng bata. Talaga saglit lang sa iyo 50 piraso. Iihan mo lang niya, iihan mo lang naman yan, di ba? Yabang ikaw, mayroon kang diaper. Lakas lah. Sige nga, buhati mo. Palo. Sige, panggigilan mo. Mas mabigat ka pa dyan sa diaper na yan. Bait talaga yung batang. Sobrang kulit. Na baby, babay ka na. Baby. Baby. Tingin. Baby. Tingin. Ay. Tumingin. Baby. Tingin. Baby. Tingin dali, babay ka na. Ayaw na. Gina. Paawa to. Baby, tingin dali, babay ka na. Baby. Ano? Baby, tingin ka na dali, dito. Babay ka na dali, babay. Babay. Baby. Para ka magpaawat ha. Baby, dali, babay ka na. Dali, babay ka na. Tingin sa camera. Dali, dito. Bye-bye.